iti kinakapitan dito barangay tayo. Maray, isumot ti kuna na idi na minsan anasalaw ko di tadalan. Isuntuman nga ro ti suportarak. Madlaw mo't kat, nga kabailan na ti agbalin a kapitan iti barangay tayo, Maray. Ayun, husto launay tanak ko ng Maray. Responsable ni Lito. No iso ti mga bak, sigurado anasaya at ti pagbanagan ti barangay tayo. Nalaka maasitgan ko ng pay Maray. Mbayam, ikampanyak to ni Lito kadagiti kaaruba may. Nasa isaya at pay Maray, tapno sigurado ti panangapak na. Pudno ka diti nangagkupasita bakit? Anya nangagmaw lakay. Agtaray iti kinakapitan ni kasinsin litaw. Wen, apay, italaang anak ma'am. Apay mo tadiyo yung magbaga kanya nga. Kaano namin anon ang napagsaritaan mikin ni nanang timay papan iti day tabanag. Ay nawaw. Oh, apay akas ta ti reaksyon mo. Dakas ka day, no kayat mo ti kasinsin mo ti agserbi iti barangay tayo. Kaya't kumitag survey. Anyat kayat mo asawan ngay. Agtarayak mo't akapitan iti barangay tayo Anya, kalabanam ti kasinsin mo. Kas nakunak itayo. Kaya't kumitag survey pasita. Anya ti aramidan ti asawam iti bodega pasita. Adda sapsapulin na papilis nanang. Papilis? Agtaray ka numat, iti kinakapitan dito barangay tayo, nanang. Ay nawaw, kalabanan na, ti kasinsin na. Yakman amo iti anak yun, nanang. Una yan, day takapanunutan ni Tene. Kasaritam tuman kit di, nanang. Amangan no danggan na kayo. Ay, awan lat amok iti anak ko. Amangan no panunutan naman ang naparparitak. Naimbag kumamay, no adati mayat aplano na para iti barangay tayaw. Amangan mat no kayat nalaang akumpitensya ti kasinsin na. Day tangarod kat nanang. Sigurado ka kadan, iti day ta aplano, tinay anak ka. Ay nawaw. Apay ay dagulit kayo nanang. Itay pa'y akasta ti salsaludsudan niyo. Un ko naklarudan. Sigurado ka kaday, akayat mo ti agserbi dito yung barangay tayaw. Wan no kayat mo laang akumpitensyahan ti kasinsin mo, anak ka. Oo, nayag. No agtaray ka, tapno laang kompetensyahan ti kasinsin mo. Pangaasay, tadi mon ituloy, anak ka. Apay kumakasaan nanang? Agtaray ka, no talaga asipupuso akayat mo ti agserbi. Ngam no saan, pangaasay, tadi mon ituloy pa, anak ka. Suportaram kiti ati kasinsin mo. Ay, saan amabalin ti kasta kanyak nanang? Naa. No kabailan ni Lito tagtaray ti kinakapitan. Kabailang mo na. Sa anak apaabakin ko na, kunak nilang arudan. Oh, tiremuar mat lang ti pudnaw. Agtaray ka, tapno laang kompetensya ti kasinsin mo. Ulay, si kamot ti masalaw ko iti dalan tayo ni kasinsin. Sa dino nga iti papanam. At dapat iti nakasubre nga imot mo kasinsin. Saan na mabalin na maamuhan ti kasinsin ko? Alwa, balak mo iti kinakapitan dito barangay ni. Tinasayat, agrasunak pa ilang. Iti kasta, masurpresa inutong umaya pa nagkakampanya. Ay lawaw, mingmingan naklatamit akastan kasinsin. Ay kuha kasinsin. Ang dalang tinapatigapagnag. Sika nga mapanak man iti ayan ni Minda. Mapangkulang sa ludsuday, no? Kumusta dagiti tarpaulin, kan flyers nga imparami ko kengwana. Kasta kayam. Pumulong ka, nun ito nagkampanya, kasinsin tayo eh. Ay, saan amabalin Apay kumaasaan kasinsin? Lipatim latan tinabaga kasinsin. Ala, agpatuloy ako. Tapno sa anak amaladaw iti papanak. Sikam gayan ti lumabas iti paraangan mi Mari Pasita. Sa dino ti papanam. Mapanak lang gumatang iti tersena ni bakla, Maray. Apay ka day?
Mabiit man laang maray. Adaman ti kahit ko asalud-sudan ka. Anya day ta, Mari Grace. Nasalaw ko man ni pari tini iji paradaan itay maray. Adamot ti imot na anak kasubre. Adda ka di trabaho na pag-applyan na maray. Ay nawaw, jakman amo no anya tinapanunot ti asawak, Maray. Anyat kayat mo asawan? Kaya't nakanumot ti agtaray iti kinakapitan dito'y lugar tayo, Maray. Anya? Katwag. No kasta, kalabanan nati kasinsin na. Kastan na, Maray. Ay nawaw, talaga adi na kayat ti paabak iti kasinsin na maray. May isa, dua, talo, upat, lima. Oh, apay abil bilangam dagiti baboy ko, teray, anak ka. Nanang, nakapag-file ako ni Timako na kandidas eh. Kahit asawon da ita. Agkasapulan nakto iti baboy, inton umay ang panagkaaban niya. Ay nawaw, ang sarden ka man si Katenay. Apay ka dinanan. Di mo ka di kayat nga agbalin ang kapitan to'y kakaiso ng anak mo. Ay saus pakpakawan. Anyan tulakit di nga iti pagbanagan ti barangay tayaw no mailawan na si kati mga bak. Ninanang mo. Kabailak mo at agbalin ang kapitan. Nalakalaan day tanang. Nila. May salaang ti maibagakan ka anak ka. Di mo namnamaan dagiti baboy ka. Tagatangan ti kasinsin mo dayta. Jack ipalubos ang masayang tinagbanlugak. Gapulaang iti kalukam. Ninanang mo. Ninanang mo. Ala, aglisi kakit di tinalan ka. Tado pa'y tinaskan nga ramidan. May baglaang tanakaawid kan pasita bakit. Apay ka di manang, tenila kay. Agpatulong ako makin ka. Adda tigayem mo nga adda printing shop na saan ka day? Apay kumano adda. Ang mga numabalin nga sponsoran na pailaang ti flyers. Kan tarpulin ko bakit. Ay nawaw, naglalaingamon ngay. Alamot din abakit. Sana bali. Inton mga abak. Ay nasardan ka man si Kateni. Jakon magustuhan dagitang aramida ma. Di mo ka di kaya. Nagbalin a kapitan ti asawang bakit. Ay pagpakawan. Anya kumamit ti amom ngay may papan iti kakastabanag. Kano day talamot agbarter ti amom. Sabalin ita bakit. Daytoyan jay kunada at change of career. Sa dino tinapanan ni Tenay pasita. Sa dino kumapay ngay nanang. Addamanin iti tersena madamamanin ti syatda kadagiti gagayem na. Ay nawaw. Kasta ka day. Kasta ka diti agtaray iti kinakapitan. Ay nananang. Kastamot laang timbagaken kwa na itay. Ngam ti sungbat na, kat saan abali, taado ti am-am mo na amamartak, amabalin amang ibutos kan kwa na. Ti may sa kapitan, katrumbang laang agbalin amod ilaw. Saan aday ta isupay kit diti number 1 nga adda iti inuman. Kastamot timbagak nanang. Anyan tulaang nga ti pagbanagan ti barangay tayo, nunite ni ti mga bak. Basta siya. Nilitaw ti ibutos ka. Naimbag nilito ta saan amamartag. Kan mayat ti record na. Saan laang aday ta? Sigurado nga adda plano na para iti barangay tayaw. Uray syakmat ananang, nilito talaga ti ibutos ko inton umay nga eleksyon. Sino ti ibutos yun nalang? Kin pasita? Ay, adda kagaya man, ni anak ka. Mala, agtugaw ka pa. Ala, uminom ka pa iti danom, lakay. Ay, saan adanom? Tiga sa pula. Ha? Di kunayo ka di. Diyak nang nagtipag-sarsaritaan niyo. Kana nang itay. Ay na, amang ano sa bali lang ang tinangig mo. Sigurado kitinangag ko, pasita.
Apa kasta kayo ka na lang. Ipalubos yung kaday, aba ka. Ay, nawa. Di ka agro nga ang akasta. Nakababain ka na diti ka agro. Da kayo lang ginanang tinamnamahay kamang suporta kanya. Kasta kayo pa lang kasanulangan. Kasino lang hindi mang suporta kanya. Ninanapit ka nga aglalako iti pulutan men. Wala, naibutos na ka ni Nana Petra. Kasano nga ino saan? Oo na yun si Kasta biyag. Ultimo asawa. Di na pa'y masuportaran na tao. Ay na, gusto. Maturog ka kita. Ang sarita tanto, ito na biyak. Tani, kas lagi mo matangkong ibagbagam. Anya dyan ang ikuitain na lang. Ay nawa, nabarte ka na nakaw. Di mon amaw, ti bagbagam. Pud na ko din na lang. Sana sakti suportaran niya. Di ka tumaab nakababain ka na dito karo. Sige lang, nana. Sige. Kasta ka lang. Amaw, manakaw. Saan analakad ang balin a kapitan? Nakdak pa. Umuna iti amin. Kat adda ko makongkreto a planong para iti barangay tayaw. Saan aday taag taray ka tapno laang kompetensya ti kasinsinbaw. Anya kailangan tinayananang apa yan. Mala, ang sarita tantaw, iton bigat. Iti kasta, ang kinaawatan ka. Gamlarang ano. Ay na, palpalagipan ka laang anak ko. Kasla na lipatan metang. Saan kan nga ubeng? Ammo mo no anya ti husto kan saan? Oslo ka di tinangag ko kasinsin din eh. Anya tinangag mo kasinsin. Nagtaray ka magayam a kapitan dito'y barangay tayo kasinsin. Ay, kuha kasinsin. Dito ay nawaw. Di ka manlulagan kasinsin. Saan mo nga isyo na ita kanya? No, kaya't mo matiyag survey ti barangay tayo. Sana pare ko tayo ta. Huwag mo ta kasinsin. Katrumbang lang nga madanagan ka kasinsin. Ngayon, napigsa akalaban mo. Kasano anay bagam tikas ta kasinsin? Amo, kan marik na. Nga dalat tamit dagiti mayat a sumuporta kanya. Siguro, naklaat ka manin itimbagak kasinsin. Nagparti gayam ni insan lito iti talo a baboy iti kalman. Panagkunak, kitrumbang nagparti akmay. Iti kasta, mainggan nyo nagiti tattawa mangibotos kanyak. Ay nawaw, anya launay aya ti pampanunutom tene anak ko. Nalamag ko nagparti ni kasinsin lito iti talo a baboy nana. Di mo ibaga, ngagparti kamat iti tala babaw. Saan lang nga talo nana? Aramida kon alima. Iti kasta, kat siguradong ti pananghabak ko. Ay sus, pakpakawan. Ang saysayang ka lang iti kwarta iti kastangar arabi daw. Anya kay laki din na yan, nana. Talaga ka ding awan ti bilibyo kanyak? Nalaeng dagiti tattao ita nanakaw. Saan aga po tapinakan mo ida? Kat sikan ti botos da. Kan maysa, panunutom anaimbag. Panunutom no talaga akayat mo ti ang serbe. Anya ti ko naman ang Grace? Ang tara kapitan na di ateni? Isumat ti naibaga ni Mari Pasita kanyak bakla. Anya ko mga iti maitulong na dito barangay tayo. Kat sakit ti ulo laeng mati papay na kadamanang Pasita kinana kontseng. Kat, anya nga rudan ti maaramidan tayo no kayat nalaang akompetensyahan ti kasinsin na. No kasta?
Di nalaan kaya ti paabak iti kasinsin na. Iso ang nagtaray, mate. Madlaw, mate. Ay na. No siyak ni Tenny. Saan ko nga ituloy? Apay, mate. Iti kasi nga ramid na. Namnamain na pailaan nga at dati mangi botos kinkwana. No way! Uwan matkit di Narigat no iso ti mga bak. Ang mga nuawan ton ti pagbanagan ti barangay tayo. Di ka man danagan manang Grace. Ngamin, hopeless ang mga abak day ta at Tenny. Apay akas ta tilangam anagawid, lakay. Kaslagda na dagsen aparikot lang. Ay, nawaw. Sapay nagunag tisan na ay mo. Apay aya. Kasano mo ngamin bakit? Nagsasakit a balikas tinangig ko itay lima masakit itiresena ni Baklak. Anya timbagbagada aya. Hopeless ka no asyak ti mga abak. Kahit po naman. Manay kumatan ti kasto. Apay mo ta kasto ti panagsasaw may bakit? Ngamin, day tatipod no, lakay. Panunudam anaimbag ti may papan iti panagtaray mo kas may isa nga opisyal. Panunudam, no kabailam kadimat laeng. Tano saan? Ibabawi mo. Nanang, jakon kaya? Anyat kayat mo asawaan, tenay. Saan ko nga ituloy ti panagtaray ko, nanang? Ha? Namiris ko ngamin. Asan nga isutilin niya? Sa maysa. Sana nasaya at ipanggap ko iti panagtaray ko, nanang. Ay na, agyaman naklaunay anak ko. Agyaman nak tanaka-amiris kan. O nang, suportaran tayo lang ni kasinsin lito. Alas makita ka. At dati potensyal na. Kinkang runahan iti amin. Amok nga iso, kat responsable at tao. Ti agbalin a public servant. Isu aron banglaang at timbangan tayo dagiti banbanag. Saan tayo nga agpadalos-dalos iti desisyon tayo, kan kang runaan iti amin, agtaray tayo takayat tayo ti agserbi. Saan adap no kompetensyahan tayo, ti pada tayo a tao. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Para iti script ni Miss Charlotte. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo. Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay